Thlik Thlok News clear to te chi bei ule when September ni som pakhat chuna chanchin thar kan nei tei lo ngai thlang apuang tu silaram ngeya ama sain chanchin langsar zualte Mizoram service rivalry and sathu CM in soi US a conservative influencer Charlie Kirk ka lum ani Mizoram kumsom hi chungin vote nei nuai thum chuangin kanpung tun kha chungin sum do na chungchanga India le US anin be mai thei tuna chanchin kim changzokin ilo ngai thlang u Mizoram service rivalry and sathu CM in soi Chief Minister Lalduama chuan sarkar na anchana changa until shiat soin reilote kan omvet chungin service rivalry and sati kan muwa hei hi tha kan tilo sarkar mita chuan thok tu zong hi in poimo veka du sakbi kan nei lo ti in Mizoram Secretariat Service Training tabula soini in sarkar thu chua tarlanani sarkar thu chua tarlanani dan chuan nimin khan Chief Minister Lalduama chuan Administrative Training Institute Mandatory Foundation Training Kalmek Mizoram Secretariat Service mi somni pariate CM Conference Hall akoma heta hian service rivalry na sathu khi asoiba ka officers ten kan huaya thokte welfare hi kan ngei tha fo chin ni in kan chia kan staff ten an chanvo anon deal ani chuan kan ngei tu sakhin turani atibok CM hian MSS te chu sarkar pisa vongnung tu nochit bulchan tu anni awanga an ngei danin kong tam taka sarkar akai shwai thei thu soin sarkar nai rongbolna ngaya dikle tui taka thok turin kan ngen cheuni ti in trainee tengen na soibok nimin ve khan CM chuan abial chunga kho pakhat nei lo khwa in son tumna ruam manna CM wa official le nei lo khotang shwai tu te soipui bok Service Center honani Sainik Welfare Office tui khwatlang Aizola Mizoram State Legal Service Authority Member Secretary Vincent Lalrokiman nimin khan sipai changlai le sipai changa pension to te tana siam dan man konga ham chatna an nei theina tur Legal Service Center hong he LSC hi Nalsa Vir Parivar Sahya Yeta Yojana sanghile somni pangaski machanga din ania sipai changlai le ex servicemen le ansung te dik na chanvo sumseng lawa hum halna na court le lok adalata te kalpui le boipui na na din ani Sarkar Skula Mid-Year MLA Program Minister Lal Hinglawa Marina Hong Les de Minister Lal Hinglawa Marchua Nimin Khan Government KM Higher Secondary School Mid-Year MLA Program Mangin School Som Pathum Hena School Mamo Green Board Whiteboard le Water Cooler te asem he huna hian zirtir tu hlutna le mo phurna thupui mangin Minister zirtir tu le zirlai tanen panel discussion an neya zona le chana hun manani bok US conservative influencer Charlie Kirk ka lum ani US President Donald Trump lamchang right-wing activist le commentator Charlie Kirk chu Utah University nimin khan ka lumania he thibuat sei thleng hian athatu man alani lawa silaya kap tu hian an pun khom na bul nai in pakhat chunga train akap ni na langani Kirk hian Utah Valley University twala mi sang thumvel pung khom ma thu asoya athu soilai hian ang honga silaya ka ni in chera trengina ka athu soinga thatu te an plan dar na sa leani ama sunna ni west pumpuya angul chan via flex zar turin president chaman thupe ka chuani Charlie Kirk hi Republican Party lamchang chala intel khom lian ber turning point USA din tu zinga mi ania social media platform lar exa follower maktadwai nga point pathum nain the Charlie Kirk som mingpuin radio program le podcast akal pui bokani he in kan he politics nen in zoma ngai ania USA hian politics sa tharum manga in by Edward Chauzela Reuters chuan kumsang ni le somni pakhat January ni ruka Donald Trump chantu ten US Capitol an bei nu khan politics lam hoi tharum thona hi weiza thum chuang a thleng tonin an soi Lunglei Government College Diamond Jubilee lomna morbokna Minister Dr. Vanlal Thana atel Lunglei Government College hi kumsang khazakwa somruk pathum September ni soma mi thanhem ngai ten Lungle College ti mingpuwa andin ani line andin ni atan September ni som sangkha zakwa somruk pali man ania tundin huna Bachelor of Arts BA le Bachelor of Science BSc zirna omin
kum sang ni le somni panga atanga somni paruk academic session kalmeka department som palia zirlai zaria somli panga velan oma zirtir tu nget somli pasari baka casualty charle thok tudang non teaching staff enge mozat omin college din tira changin principal somni pathum an to ani he huna hian dr vanlal khana chuan higher and technical minister ani nuwa sarkar lai pu changa cheng bible che zavel chua to ani thua soya lunglei government college le government jebona college ti changtun nan ruwa mana sang sang siamani thu soin LGC ta na meiche hostel sakna turte administrative block chei thatna turte library panna kong le inthiarna toilet siam thatna turba ka man ruwa le mamo sang sang ta na ruwa manna omte atar langa Mizoram Engineering College chu ani turanga kum thara changa kalpui chanani thainan sarkarin sumtam takna in malak mek ani thu soin Mizoram Polytechnic lunglei po chataka kalpui ani thainan sarkarin thaitop achua zeldon ti asoibok khwal zom vimal som tuang achuan lunglei HPC in LGC basketball court chei channa tur sumda ani to thule campus chung kalkong chei channa tur po achua thuai abai sei thua soi September ni nga changa chin sia lo om Henry lal nun sanga ruang huani Henry lal nun sanga kum som thum panga B kap liana fapa aizol kulikon hi September ni nga khan aizol atanga ser chi pana kalin chin sia loina om zuya chiatla nga changi kilometer ni vela September ni rukhan a scooter huania khotlang huwa pin zona nia chomhalam dar som pakhal vel khan a scooter muna changa meter zaruk vela la kong thanga arwang huani nimin ve khan aizol panpui ania hemi bawzon natlang chanpui nan hian Sept DC office chuan cheng sing khat an hlanani Mizoram kum somni chungin vote nei nuai thum chuangin kanpung sarkar thu chuwa Mizoram voter omzata atarlan ani danin Mizoram kum somni chung sangni panga atanga kumin sangni somni panga a data thar nei thar ber atanga chutin voter nuai thum sing khat sanga zakwa somni palin kanpunga kumtin sing khat sanga zasari somkwa paruka pungzel anga chut thei ani tundin huna Mizoram voter mipa nuai li sing ni sang ni zathum som pakwale meichia nuai li singa zathum somruk pasari avain nuai riat sing sari sang ni zaruk somriat paruk kanuma kum sang ni panga special intensive revision nei nun ber khan voter mipa nuai ni sing sari sang ruk zali somriat pariat le meichia nuai ni singriat sani som sari pali avain nuai nga singa sangruk zasari somruk ani kanom thungani tuna hian special intensive revision nei le tura imbot seina kalpui me kania nimin khan India rampum huapin election commission of India buat sei conference omani West Phailing le Matpara a power station siamte minister F Roding Lianan atlo nimin khan power and electricity department minister F Roding Lianan chuan Mizoram khothang lam power lak lu le pek chhon na ti changtun na tur Northeastern Region Power System Improvement Project nuaya thomek West Phailing le Marpara mi tatloin na thokalai amuna aen Minister hian na thodin munte in ba ka amuna thoktu te komin malak na ti chak theidan tur te soipuya West Phailing substation a hian side drain le RCC kongba ka transit camp siam na ti lo chu tho zo vek to ni in hengla zo lo te po hi tun thachunga zo fel be sei ani Marpara substation a hian switch yard pan na kong siam na te side drain transit camp building security hut ba ka gate siam na te tho me kania March sang ni le som hi paruka tho zo fel be sei ani tun thachungin sumdon na thila India le US in ba mai thei nimin khan US President Donald Trump chuan India nen in sumdon ton na thila imbiak na nei thei thuai abei sei thua soya report chen khata chuan tun thachung hian imbiak na a om man bei sei ani US in India thil siam chialak apun chiam awangin rampani inkar bawro ka chia US in India hnuai chia tumna chu India tuar thei lovin China lam a hoi thuta tuna chuan US zok in phan huain India hi biak adu ta a imbiak na po aom thwai bei se ni ta ni
mani lokhan India hin US check na laka India aboy lo nan chia ti hniam chiama US nen anin biak rem thei chuan chia po adang lam le thei mai thei ani nimin khan wai me chuan central coordination meeting nein an pol khom puiliana agenda tur an ram han fela agenda hian kumdanga ti chinda nang pokin hlom ni wai me khoile sarkar khoya thliarania wai me khoi panga te chu wai main kai shuai na le ni phung le shuai tu te mo phurna rampuma injir tira nei ni ro se mizoram chunga namdang sumdong phalna nei lo tam talu tukhi titlem turin wai main mala ro se mizo mei chia ten namdang pasala an nei zel lo nan central wai me hian injir tirna na sazokin kalpui ro se mizo infiamna te choisan ani theinan central wai main mala ro se ti tele zo na thak chi peng sang sang te mizoram a cheng te zinga sibil malakna omto lo nan central wai main mala ro se ti te ani sarkar khoi pathum te chu hengte hi ania inner line permit ILP hi tun aya khawle omjenei zo ka kalpi ani theinan wai main sarkar a thlen ro se tuinar hum haldan siam ni ro se ti te tin mizoram chu inkalpo na kong pui sang sang a chiat awanga mi puiten har sana kan tok na sala tuk chin hi alo ziom theinan mizoram sarkar in tun ai chakzok in mala ro se ti te ani kumpuan thu pai tan rui hlau dole ram le nam hum hal chop chua turati ani bok nepal athizinga prime minister hui nupuya tela boina sau sang zual zel nepal genji norna chu sau sang zelin he thu bot sei thleng hian mi somni pangan thi tua thizinga hian prime minister hui jalanat khanal nupui rajya lakshmi chitakar atela anin kanga akang hlumani Rajya Lakshmi hi anin kanga nasataka akan awangin damdoina shwaini mase anun na chanthei ani launi in report oma chuti line he thubuat sei thleng hian he thi nei official apuan alani lo parliament building te president office te halani towa supreme court te special court te district court engmaza te attorney general office te land revenue office te politician langsar tak tak te in hale bai ani to boka prime minister bangta KP Sharma Oli te president Ramchandra Podel te prime minister hui Puspa Kamal Dahal te communication minister Prithvi Subha Gurung te home minister hui Ramesh Lekhak le prime minister hui Sir Bahadur Duba te in hale nasataka swasam ani boina thunun tur hian police te kota inhat mai lawin sipai man ani hial to ani report chen khata chuan Nepal khopui Kathmandu le khodang chen khata tiam chin omlo curfew puan ni na langa jail pahni atangin tang zakwa an tan chhuak ni in report ombok prime minister local nia izola lirthei tandan na sataka ti dang lamani don aizol traffic SP chuan thu chua siamin India prime minister Narendra Modi local huna aizol khopui lirthei tandan turapuanga Modi local ni September ni sompathum khian jingda ruk achanga chonhudar khathleng chuam pui helipata changa Raj Bhavan Pannakong le lengpui airport achanga Raj Bhavan Pannakong pui lirthei le bungrua engma da phal ani lawani hei mei ba ka hian aizol chimlama changa marlam pan lirthei te city bus tiam lovin temple atangin vai vokon lama tlan vek turani aizol marlam dur tlang chuam pui sairang road atanga chimlam pan tur lirthei te chu ramhlun laldenga road lama kal vek turania bongkon marveng kong puya chuam pui helipat kal tangin bongkon le chuam pui kona changin lirthei engchima tlan phal ani lo bok zirtop ni September ni som pathi zandar saria changa inrini September ni som pathum zandar sari thlengin MMV 407 truck le atuk pui te chu aizol kho chung lu le tantang phalen don lawa hetiang motor lian te hi sairang kurung leite durtlang te zemabok perului city bus terminal te ngai zele Falkland city bridge ate hemil hun chung hian lo om vek tur ani don ani chuti zong chu chanchin thar kan puan thei te chu ani